Video no nai tong nai khazani ta khuk sai bu khuk song no norok no puida wono lam so ani o channel o to ang tabu khumulung park ko phaijak to haiken norok nai tong di ang khumulung park no kitini norok no ang tongna thangi tong hambai haiken norok nugui man khana weekly news khumulung park prottek tuesday o boddo tongo tabu kheseng park bisingo habna bagai ekdom reading laijak ta gisani poren cheng hablai sinai khazani mari kiching jeng tabuk hangka hangke khumulung park bisingo hablaikya khumulung park bisingo habmani logi logi nang norok no kwbangma dal bidal ni khumrok nang norok no phunugui tongo ani o video ni bisingdi khlaiye to norok no khono jaga bo kwbangma kupur kachak kormo khrang aba hairo kwbangma dal bidal ni khumrok o jaga naiketok ke barjak haiken norok choyawoi ani o video no nai tongdi ang khumulung park ni kwbangma thairogo oba hai naiketok khumrok no ang nok no phunugna ni thangi tongo tai ang je mansa jorote ang chaitok tongo norok no phungnani bagai to nai tongni norok paya sak jorote ani o video no norok no jotono no hambai omo hongke overall khumulung park ni bini map जैसे रियल नहीं किया से फोनों से नहीं था तो हमले सारा khazani ta khuk tai bukuk song tini ang ojorao o video no slamoi tongmani actually obongkha ang rang puisa ajinani bagai hini ang actually video khlai tongmani sana thangka hangka ang youtube channel o ang watch time eba ki subscribe complete se haipun ang takphono ani channel ang monetization su sang khlaya kho tangi hingka ang tini video snamoi upload khaimini uklogo kaisano karon abongkha ang ani live o kabangma activities tongmani bagai tai abono kabangma memory hisabe ba mutu hisabe naraknani thangi se ang tini video rok no khlai tongo ulo wo future thangi ang kaisa memory hisabe ang nugui manani bagai hini ang o video rok no khlai tongo khazani ta khuk tai bukhuk ang norok no kabang ma khum phunuk mani yagulo ang o khumroni bumung kaisa kono maya jodi norok ke bo khumroni bumung rok no saimani tongkha ke ba norok comment khlai di tam janing tongmai ke khumroni bumung aborok lamung sakono ang sala saimia tam kai belai kono khumrok naikhotok belai khe naithok khaksangma tongthokma o khumrok no nugui belai kono bukhawo tongthok mung rok mankha o pia ba markena modu nang tongkha ble yaro nai dis ito kese kesu to bai modu nang tongkha o khumno le cinema hema tongkha obo khe chungkhe chini yango ke khum kagos nei chungkhe hunu ke saimi asa ta chakha norok tam hun Iko tao ingke bo khumulung park sing no ha pa han ke je rom sin tumoro pa phak pa nai ingke khumro hindete ja ro jinis tumoro pa phak pa nai Amari subra yang le mangka nai rokma jisu yang le mangka Subrayang lemangka hai rokma jisu jotono na hambai
जों दाबो खुमलुं पार्क बिसिङाव हाबजाक नरक नगुइ दंखाना दिनै आं नरकनो खुमलुं पार्कनि जत खुम रक जे तंमान नं खुलुकनाय যদিও आं खुमलुं पार्क बेलायखौनो नक रक गाना हनपनो दिनै जे फाइजागो बायनाय फाइजागो आसले बेलायखौ नायथक तो खुमलुं पार्कनि जत किथिङै दिनां नरकनो आंनि ब्लग आं नरक खुनुगानो नरकनो हामबाय नायदों Sarka no camera kito video na to sani mobile ba inkit achong rom sino na me khna nang comment okire nai dinai thonai thoya anke asu no kaule anke tre bis ka tre kahama ke phonai nai re tuni so ani mong formularia ang o khomulung pa do phayoi emon je ke tong thoga first time puilani get mane parang khainke o khumno nogu sangi cover bai jaga tabuk bisinga busuk jani toga saimaya emon je excited ongjak je tini khomolongo phaima onek na tongthoha ke poro asun jara se berai tongthoma tong ke na msinyo tre jaga bang ma tong ke ajang berai ke to taha tongthonai ron jara se tongthoye ma tong ke naw nai tong de ke wow ani favorite che ini favorite to mane children safari mane children park ang tiniro khomolongo tini no puila phayo angke sarini train we no thanai angke ro phaye onek ang khushi mane tini puila phaimo ne onek no tong thaharwa ani oji tani bage ang no phirma yang mani mangkhuk Oke, mukha. Ini juga mukha ni. Yau ni tola de. ale guri bai dek timi lekino to o jaga je nukmani oboni saibo tebo nai thonai tuk tongku to bo nuk nai to phaidi Tama formula. Ba. ora kawe ipian pi karna ko haike ma thango obo ale aram nango namake hambairdi ani bekhabisini zetong kriba Omo ke gairing nok park bisingo no jagao bathak jak nai thango Hansane borok aizak tai borok location ka kisa kumun park no dia ko kisa nailan dinai tai borok logiri tei kumun park bisingo habai tai oro habai nai mani kuno onek naito agini haini ya kumun park agini slai onek naito to jagao naito noba kisa video klai re noi ang wan sugai nong ibus kamu bo no nugana dinai wan sugai video klai kamase to norok nai tongna
ang tini ro puilaw phayo bo khomlong pa ro angke nang pho biskang mane ro phai naning koi bai thangnai phede ingkhang ro phai tini onek khushi ha onek khakcha ha angke ro jaga onek kaham no mane nang pho naning koi bai thambai khe phaine phede guys ठुमक जब हिट छे तू पहाड़ी बाटोमा छम छमा पायल घुंगरू बाजने क्यार खुटमा लाल क्यार कंगना हाथ में चूड़ी छन हरा लाल क्यार कंगना हाथ में चूड़ी छन हरा चुनरी तेरी आए हाय चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा अरे चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा Zetong pribai bonolobi oke khomolong ne ekta pathor jaga jong ta ogni phaito janchi nin do raja sakau phai to kali takhe tong tholi na na Obokhe khomolangni kaisa thai oro pathor baikhe naitho ke sajojak norok nugui tongkhana o jagani khumrok no iko belai khe naithotok o khumrok tai ekdom colorful belai khe naithogo tai ang simi o khumrok no naithogo hini hinglak na ang kha khlaio jara jara o video ni bisingtei o khumrok no nugui tongnai borok norok bo ma hannai je obo asole belai khe naithotok tai belai khe naithok o khumrok to ang sanai o khumrok no nugui belai khno bekas rangka onek bekas rangka hai sitini o khumrok no nugui onek kaisa bekhao tongthoma bo manma haima tongkha khaksang ma haima tongkha o subrai no no a ambai o subrai kaham na tong e kaham no ge tini ge belai khushi ro puila ro khomolong park of kubida khana kom khana na kok sala do line dong famila Ayah tu khang kena na nang. Oh yang saya kenal nang ko. haja tu khana yengo kenal anh khana yo na kenal Ramila, con khla sina nga. Ai da. Ha. Khala sin ko suro je. Khala sina nga. Be la kya, leng la kya. Saya kadi kenalnya. Kaya. Kaya. Jangan. Ada kan. hola tei ku bui bai bonosuri mangtomdi Khazani takuk tai bukuk tabuk cheng park ni ongkhlai sinai. Bus kanai video haino hainrok malai phinai ni kok kachare norok no jo tona hambai. hai phan ge nung hai hamzak nai ke nung hai shubana hamari de